بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su salam ku na pedtumpan ku sa lekanu manga pagali ku, manga Bangsamoro sa embala-bala, pakikineg pagilay sa kanu nia ba a muhadara tanu. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamalasan tanu nin sa mapia dunia akhirat. Kagina ka maitu na sia tanu embawang sa kanu pembitialan tanu sa saguna ba nia. Ya tanu nia pembitialan na manga tanda na kapia na pagakhiran. Su manga tanda a pakatutulu sa upama su tau a minatay atawa ka nawapat na mapia i pinagakhiran nin atawa ka mapia i pamana iniganat nin, atawa ka mapia i kinabanus nin, atawa ka mapia i kinaganat nin sia sa dunia, ka aden manga tanda a nailay sa su kinapatay nin antu na mapia. Na ugaid a, manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba manga tanda ba nia na dikena ya nin mana i upama ka mailay nia sa kanu tau a minatay i nia ba i manga tanda nia a mapia a pembitialan tanu, na maya sigurado da den kabelis nin, na ya nin mana na maya makasurga den, atawa ka maya da den kabelis nin na entu ba mapia. Ka ya bitiala nu manga ulama, su ahli sunnah wal jamaah, na isa a manga tanda. Yani ugaid mapia, mapia ugaid a di kapedsigurado. Di kapedsigurado. Di kapedsiguro i maya kagina ka maitu den ba, na maya sigurado na upama na su tau antu na, ya nin mana na 100 ka porsiento na makasurga sekanin. Na di entu. Ugaid a ya tanu kapet na mapia. Upama na mapanginam tanu i inikalimu nu Allahu Ta'ala sekanin. Kagina su Allahu Ta'ala bun i tidtu a lu den ba i final sa lekanin i kapedtalima nin sa kanu langun nu galebekan nu tau a magidsan pan i gemanat sa kapagama nin sia sa kanu kabibiag nin, endu ya nin kasampurna na lu den kanu gay antu a kawapat nu tau antu, ya ba i lu sa kanu kagkukum. Na nia ba bitiala tanu ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba i tumideng nin, na ugaid a entu ba i nalabit tanu sia kanu topic tanu atawa ka maudu tanu, ugaid a labiten tanu muna i nangasakup a bitiala tanu nia. Ya ba nia paganay na su manga tanda nu kapia nu pagakhiran nu tau, ya maitu na su lu den kanu kapatay nin antu na aden amengka mailay nengka i nia ba manga tanda, ha, na manga mapia, na nia ba i tig a Arab a maya husnul khatimah. Kapia na upama na kinalumpak. Atawa ka tig u manga lukes tanu maya mapia i pinagakhiran nin. Mapia i pidtanggaulian nin. Ya nin mana nakalumpak sa mapia. Mapia su tau antu nakalumpak sa upama nu kinagkuya, na mapia i upama na kinalumpak nin. Na sarta mambu na nia ba i tidtu a pagilayan sa kanu tau, na mapia i lumpakan nin kagina apia su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pidtalu nin, atawa ka su agama tanu agama Islam, na nadtalu i tig nin, innamal a'malu bi khawatimiha. Ya tidtu-tidtu a pagilayan kanu galebek na endaw i maulianan nin. Ya nin mana nakalumpak sa mapia su tau. Kagina di bu pila-pila i tau aden antu, na sia sa kanu paganay, da pan sekanin mawapat, na tidtu-tidtu i kapagagama nin. Endu tidtu-tidtu i kabarasimba nin sa Allahu Ta'ala. Na ulian antu, wal iyadhu billah, minung tanu sa Allahu Ta'ala enggu su minatay, na ya nin natabuan a inipatay na ya nin mana nakasibay. Nakasibay sa kanu agama. Uway, agama nu, upama agama Islam. Aden pan antu na mimbaluy sa, aden antu dikena kuana bu ka nombor na upama migkapil. Na na'udzubillah atawa ka wal iyadzubillah. Laminung tanu sa Allahu Ta'ala sa maitu a pamanggula. Na mbalinganan tanu ya kasakup a bitiala tanu ba nia, na manga tanda sa kapia nu kadtanggaulian atawa ka lumpak u tau sa kanu, atawa ka su kapia nu kinalumpak nin, ya nin mana su kinapatay nin, na Na entu ba, mambitiala tanu i manga tanda na entu ba. Na ikadua, na ngin antu i manga sabap, uway, ampun bu. Ikadua, na su manga sabap a kakua sa kanu kapia nu kalumpak u taw. Nginan i manga galebek a nia a kadsabapan sa amaingka nggalebeken nengka, na makua nengka su pedtalun antu a tanda sa ya nin mana mapia i lumpakan nengka. Mapia i lumpakan nengka. Na ikatelu, na su manga tanda manem antu a kadsabapan, na amaingka manggalebek ngintu ba, na mawag i kalumpakan nengka. Na ya den ikapat, na mambitiala tanu i aden manga tanda-tanda atawa ka manga upaman, nailay endu nakineg, aden nakakineg lun i ngin ba nia i manga tanda-tanda sa su taw antu a ngin madtalu nin, ngin mabalas nin, amaingka mawapat sekanin sa ya nin mana mawag i pinalakhiran nin, mawag i upama linumpakan nin. Na manggay tanu sa pinamalabit u manga ulama, panun antu i mabalas nin. Na mapun tanu sa bitiala tanu nia, sa ya tanu nia pagan-paganay muna pembitialan na su manga tanda antu, amaingka naaden lu kanu minatay, lu kanu nawapat, magidsan i babay mama, sa maya ba nia balu salkanin, ya nin mana na tanda ba entu sa mapia i kinalumpak atawa linumpakan nin, atawa ka tig nin a husnul khatimah, mapia i pinalakhiran nin. Na ikaisa, na an-nutqu bish-shahadati indal maut. Amaingka su taw antu a minatay, nawapat ka makuntul sa shahada, ya mana na shahada nia na ba su la ilaha illallah, na ya nin mana na mapia i kinabanus nin atawa ka mapia i kinalumpak, mapia i kinapatay nin. Entu ba. Tamupan ka makineg ba entu sa kanu nawapat antu sa nadtalu nin, kagina nia ba su upama ka banusen su taw antu, ya nin mana lu den sa kanu kasipatanan sa magan gemanat, na nia ba su pagedungen. Tig a basa Arab a talqin, laqqinu mautakum bi la ilaha illallah, pagedungen su minatay antu ka, uway, pagedungen su entu i pebpatay antu, pedsakaratal maut antu sa nia ba la ilaha illallah ba nia. Na ya ukit a kapagedungen, na dikena pedtalun sa maya edtalu kena, ugaid a pagubayan den munu sa kanu tangila nin, sa payumanan pedtalu su la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na di edtalun maya edtalu ka. Edtalu ka, ngin nengka di nengka pedtalun ka. Basta entain penggalebek lun sa maitu, su sa kanu entain a kaubaya salkanin. Na entu ba, na edtalun nu sa ubay na tangila nin antu i la ilaha illallah, atawa sa kanu tapid nin, sa maitu a pedsakaratal maut sekanin, ka kalu-kalu masalak nin sa madtalu nin i muntul nin. Na madakel a kanggulan antu a maitu ba, madtalu nin. Na upama ka endaw ba i kinadtalu nin, na di den balinganan. Di den balinganan. Na upama ka di nin man madtalu na napila ginawa nin, ya nin mana da sekanin, upama na da sekanin makabagi. Sa kuana, na nia ba, pedtalun tanu ka endu tanu di kalipatan na. Dikena ya nin mana upama ka su taw antu a da makadtalu sa la ilaha illallah sa kanu kinapatay nin, na ya nin mana na ya katarjuman lun, na ya nin mana maya di da, mawag i upama na nanggula nin antu a taw, upama ka naraka, di. Ka nia manga tanda nia, manga tanda, manga tanda bu. Na entu ba. Na entu ba kagina enduken ka mapia, tanda sa mapia i muntul u taw a minatay, sa kanu da pan matay sekanin su la ilaha illallah, kagina tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Entain i taw a ya den mauli a nadtalu nin sia ba sa dunia nia, ya maitu na lu kanu kinadsakaratal maut nin, kinaganat nin, kinabaya nin, ya minatay den sekanin, pebpatay den sekanin, amaingka entu ba i mauli a nadtalu nin su la ilaha illallah, dakhalal jannah. Na makaludep sa surga. Na entu ba i paganay antu, ngin antu, na amaingka mauntul u taw su shahada. Su la ilaha illallah. Ikadua a tanda sa mapia, husnul khatimah, ya nin mana mapia su pinagakhiran u taw. Na amaingka su kinapatay nin antu ka aden ating, aden ating a mimbuat lu sa kanu jabin. Ya pedtalun a jabin a nia, na nia ba sa takilid a dua timan a beneng. Dikena umum siwe nia ba, Pagtan a nia ba, pagtuan a buk a nia, endu su pipilek. Na tamupan ka magating sia ba, aden matun sia ba ating, na mapia ba entu a tanda. Mapia ba entu a tanda. Min husnil khatimah. Enduken, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, mautul jabin atawa mautul mu'min, su kapatay nu taw a mu'min, bi araqil jabin, na magating. Aden ating lu sa kanu lupa. Sa nia ba sa takidan a beneng nin a nia, a pagtan a kuana, pipilek, di pagtan a kilay, endu nia buk a nia. Ya nin inarab i jabin a nia, na tig nin, ma baina manbati sya'ri wal hajibain. Su pagtan nu inetuan nu buk nin, nia inetuan nu buk a nia. Atawa ka sia endu su kilay, nia. Nia ba, sia nia ba lugal ba, nia ba. Na magating sia ba. Na tanda ba entu sa tamupan ka mabungkal ka main ka kanu minatay babay mama, ha? Na ya nin mana tanda sa husnul khatimah entu ba. Ngin antu i tinarjuma nu manga ulama, enduken antu ka, ngintu ka mapia i kapatay nu taw sa maitu ba, amaingka matun su jabin. Aden ating sia sa kanu nia ba sa nia ba lugal sa jabin nin a nia. Na tig u manga ulama, aden kinatafsir u manga ulama, ped a kinatafsir nilan na tig ilan, ped sabap nin, na enggu nin katawi i, ya nin mana pangadapen sa Allahu Ta'ala, paguli lun sa Allahu Ta'ala, na kamamaal sekanin sa kanu manga galebek nin antu a upama na mailay den. Ikaisa entu, ikadua, na tig nin kagina su mu'min, na langun a galebek nin na upama na mikal, na mikal. Apia endaw, apia su ganat pan sia sa dunia na ya sipat a taw a mu'min na edtantu. Na maitu bun den su manga simba nin sa Allahu Ta'ala midtantu na sabap lu na pimbuatan a entu ba, ngin pan a, pimbuatan a entu ba ating. Entu ba i ped a kinatafsir u manga ulama lun. Apia endaw nu, na ya nin katimbelan, na entu den ba i upama na kahanda nu Allahu Ta'ala atawa ka inibetad u Allahu Ta'ala, linabit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ped kanu tanda a mapia kapatay nu taw na amaingka magating su sia sa kanu nia ba lugal ba nia sa pagtan a buk nin ba nia endu su kilay nin. Ya nin mana sia sa beneng ba. Na ikatelu a tanda sa mapia i kinapatay nu taw. Na tig nin a al-mautu lailatal jumu'ati aw nahariha. Al-mautu lailatal jumu'ah aw naharuha. Amaingka su kinapatay nu taw antu na ya nin natabuan na magabi na Giamat udi na malamag nin. Upama ka minatay su taw babay mama, na ya nin kinapatay na magabi na Giamat. Ya nin mana i magabi na Giamat a nia, upama Kamis kagina nia, Kamis kagina. Na endaw i kasedep u Senang, na balig manat ba entu ba su magabi nu kuana antu Giamat antu na su malamag u Giamat su kapitan nin. Su kapitan nin, gamanat lu kanu lukig ay. Na kagina san sa lukig ay nan sa kuana endaw i malu nin kambaba su uras, na palet a kuana intu, malamag a Giamat antu. Ya nin mana su Kamis saguna. Kasabutan tanu nia bitiala. Katawan tanu tamarjum i ngin i pedtalun antu a magabi na Giamat, endu ngin i pedtalun a malamag nin, ukit entu ba. Su kapatay sa magabi na Giamat endu malamag nin, na mapia a tanda, husnul khatimah. Mapia a pinagakhiran, tig u manga matua. Ngin i mana husn, mapia, khatimah, pidtanggugulian, ya nin mana mapia kinaumpak nin. Na nia ba na madakel i lekitanu, pangintanug kanu besa, madakel i namatay sa apia saguna ba nia. Ngin i manga pagali tanu na manga midatanguna sa limu nu Allahu Ta'ala, madakel i nia ba natabuan i kinawapat nin sa nia ba i magabi na Giamat a nia endu su malamag u Giamat. Na aden pan antu a nakaunsang pan i magabi na Giamat atawa ka malamag a Giamat, gay na Ramadan pan. Gay na Ramadan pan. Madakel ba na manga upama na manga tanda-tanda ka apia pan da makabetad sia ulan-ulan a Ramadan antu ugaid a kagina mapia bun intu. Ugaid a ya nin pidtalu sia su magabi nu Giamat endu su malamag nin. Enduken, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yamutu yawmal jumu'ati aw lailatal jumu'ati illa waqahu Allahu fitnatal qabri." Da den tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taw a Muslim, magidsan i babay mama, a ya nin kinapatay na su gay nu Giamat, atawa ka su magabi nu gay nu Giamat, ya tabia na dalindingan nu Allahu Ta'ala su entu ba a taw sa kanu kasiksan kanu lebeng. Na kagina kadalindingan kanu kasiksan nu lebeng, na ya nin mana tanda entu sa upama na mapia su pinagakhiran. Na mapia masa mapia di tanu i pembalinganan, kasabutan sa mapia. Manga bitiala nia. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, manga tanda na kapia na pagakhiran atawa ka kapia na lumpakan, kinalumpak sia sa kanu kinapatay atawa ka mapia kinapatay, entu ba i edtalun tanu, na al-istishhadu fi sahatil qital. Na amengka nasahid su taw lu sa kanu firing line. Ya nin maana lu sa kanu kapembunua. Lu kanu pedtimbakan antu na lu ba sekanin nasahid. Na tidtu-tidtu pamana isa bun a tanda sa husnul khatimah. Au mautuhu ghaziyan fi sabilillah. Atawa ka dikena bun lu na sabil sa kanu firing line antu sa pedtimbaka sekanin. Ugaid a da den bun a penggihad. Talibunua bun sekanin pembunua, uway, dikena lu natabun sa kapedtimbaka nin antu, ka minatay bun. Uway, su kinapatay nin antu a mujahid sekanin, ya nin maana, da sekanin makapitas kanu upama na ukit u upama na kapenggihad. Na entu ba. Nasahid, mapia bun entu a tanda. Ngin entu ikapat antu, sa maya matag ikapat a mau pila timan. Ugaid a sia tanu ba bedtun sa ikapat a nia bilangan ka sia ba nakabetad. Ikapat antu, na su taw antu babay mama, nasahid lu sa kanu firing line, ya nin maana lu minatay sa kapedtimbaka antu sa da den sekanin makasampay. Mait pan sia sa masapuat, ka lu ba sekanin minatay. Kagina amengka nasapuat, na sakabitiala. Na lu ba, maya ba sa manga pamempatay nia sia sa kapembunua. Na lu ba kakegen. Aden pan antu su ped a katagak i bangkay nin. Na entu ba kinapatay, na tanda bu entu sa mapia i linumpakan nu taw. Atawa ka mautuhu ghaziyan fi sabilillah. Sia minatay sekanin sa dalem a penggihad, paninindeg sekanin. Au mautuhu bi maradi ta'un. Atawa ka minatay sekanin sa nasugat a dalu a nia ba manga tiyub a nia a pakabatalu, nia ba mapakay ba nia ba makuyug, nia ba virus a nia. Atawa ka su manga ped pan antu manga dalu a pakatinguma su timpu nu manga sahabat na gatusan i minatay sa kanilan. Minatay sa kanilan sa nia ba binedtuan sa ta'un. Nia ba ta'un a nia, nia ba manga ipedtinguma nu Allahu Ta'ala sakit, langkum a sakit a pakapatay. Na nia ba, makuyug ba nia ba sa ta'un, nia ba saguna ba nia. Au bida'il batn, atawa ka ya nin kinapatay na dalu na tian. Sa magidsan bun i dalu na tian na madakel i klasi nin nia. Apia endaw na klasi na sakit a tian, na entu ba i inipatay nu taw. Aden antu a tian nin upama na sabap sa kinapagudu, atawa ka sabap sa endaw san a manga sakit. Di tanu makailay mabit sia, ugaid a ya nin pidtalu sia ba, sa kina-explain nin sa hadis ba nia na langkum apia ngin a sakit a tian a inipatay nu taw, na tanda nan sa mapia i upama na entu ba a kinapatay. Atawa ka minatay sekanin sa gharakan. Ya nin maana na naled. Naled. Naled sia sa lawas a ig, naled sia sa upama na lagat. Ya importante naled sia sa ig. Apia ngin a klasi na ig. Na entu ba na nasahid bu entu. Aden, uway, nasahid. Ya nin maana na mapia i pinagakhiran nin. Enduken, tig u, aden a panudtul i Muslim sia kanu Sahih nin, sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin. Tig u Nabi Muhammad, "Ma ta'udduna ash-shuhada'a fikum?" Ngin-ngin i upama na kuintan nu upama atawa ka bilangan nu su nangasahid sa lekanu. Na ngin-ngin a panun sa kataw nu. Panun sa kataw nu sa upama na bilangan nin. Atawa ka pila ka klasi, pila timan. Qalu, "Ya Rasulullah," tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, dikena pesen. Qala, "Ma ta'udduna ash-shahidu fikum?" Na entu ba, qalu, "Ya Rasulullah," tig nilan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man qutila fi sabilillah." Tig u manga sahabat, entain i minatay sia sa firing line, sia sa kapembunua sa kapenggihad, na fahuwa shahid. Entu ba i upama na shahid. Na ngin i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Inna shuhada'a ummati idzan laqalil." Amengka mambu i kuinta nu, kakuinta nu sa endaw ba i nasahid, na paidu i nasahid kanu umat ku. Paidu bu gaid amengka mambu. Qalu, na tig nilan, "Faman hum ya Rasulullah?" Dikena besen maitu, na entain besen. Kagina ka amengka maitu ba sa ya bu entu nasahid su kuana, su nakambunua sia sa kanu, insya Allah ta'ala, ya nin mana nakanjihad, na entain besen? Na tig nin, "Man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid." Entain nganin i nabunu, minatay sia sa dalem a upama na kapenjihad, na shahid. Entain nganin i minatay sia sa kanu pantag sa taun. Ya nin mana, nia ba i sakit a nia, nia ba i lapat a nia sakit. Manga tiuba, upama, atawa ka batalu. Fahuwa shahid, na maitu mana shahid. Wa man mata fil batn, entain nganin i minatay sa sabap sa sakit a tian. Maitu ba sa pimbitiala tanu antu. Fahuwa shahid, na maitu bun, na shahid bun. Na entu ba ya nin mana na hadis a nia, na pinamalabit nin i dikena ya bu na shahid i manga maitu ba sa sia pan antu minatay sa kapembunua atawa ka sia sa dalem a kapenjihad sa maya ba sa nalayaman tanu nia, ka apia nia ba i manga sakit a tian, endu su manga minatay sa upama na pantag sa dalu a nia, maya ba i lapat a nia, endu maitu ba sa aden naled, endu natutung sabap sa ya nin kinapatay, natutung, na langun antu ba na manga shahid. Na kagina ka manga shahid silan, na ya mana nakuyug silan sa mapia i pinagakhiran nilan. Mapia i pinagakhiran nilan. Ya nin mana, malinganan tanu, su mapatay sa kinambunua sia sa firing line, su minatay sa ya nin mana na sia sa penjihad bun dikena bu sa firing line, su nasugat a sakit a nia ba i lapat a nia, maya ba sa saguna ba nia, kuyug i nia ba, endu su ped ba na manga sakit a nangunan, endu su maitu minatay sa sakit a tian, minatay sa naled i sabap nin, minatay sa natutung. Na dikena uman silan manga dupang ka pedtindeg silan. Na langun antu ba na manga shahid ba entu, na kagina ka manga shahid silan, na ya nin mana na tanda entu sa kinawapat nilan antu na tanda sa husnul khatimah. Mapia su pinagakhiran. Mapia su pinagakhiran. Na ikalima. Na ikalima, manga pagali ku manga Bangsamoro, na tig nin na al-mautu bisababil hadm. Su kinapatay sa ya nin kinapatay i taw antu, babay mama, na sabap sa nagubalan. Sia sa atag a walay, atawa ka dikena sia sa atag a walay, ka sia sa ludep a walay nin. Upama lineminug, upama lineminug. Atawa ka nagebad bun temekaw su walay. Apia endaw san a sabap. Atawa ka nadadzangan. Nadadzangan, endaw nakadadzang. Na namba, na mapia ba namba i pinagakhiran nin, atawa amaika mama i kinapatay nin. Enduken ka mapia i pinagakhiran nin? Kagina nakuyug sa kanu ped a shahid bun i nia ba. Minatay ba nia sa nia ba i hadm a nia, nagubalan a nia, na maitu bun. Nia uman na makantagapalan nin ba i minatay, nia ba minatay nia sa naled. Endu minatay nia sa pantag sa nasugat a sakit ba nia, maya ba sa manga batalu a nia, maya ba sa manga ipedtinguman nu Allahu Ta'ala a sakit a lapat, endu nia ba pantag sa sakit a tian. Paumanan tanu matia i hadis a nia, aden man nia satiman a hadis, nia ba nalabit i nia ba ikalima ba nia, minatay nia sa nadadzangan atawa ka nagubalan, ya. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa sia nakaukit, lima rawal Bukhari wa Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syuhada'u khamsah." Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga shahid na lima ka klasi. Aden paliu sa nia, ugaid na ped i nia hadis, lima ka klasi, lima ka embalangan. Al-mat'un, ya pedtalun antu mat'un na su nasugat u dalu a taun. Nia ba, ya nin ngala na taun a nia, na di ku gaid gagainen sa maya, ugaid nia ba na nakasugat kanu manga sahabat, lapat bun. Ka maitu ba sa pedtalun ku kagina antu gatusan i minatay sa kanilan na maya bun ba nia, kuyug bun ba nia ba sakit a nia ba nakatinguman nia sa lekitanu nia ba corona nia. Ka kuana madakel ba nia minatay. Na entu ba, entain masugat nin, entu ba na ya nin mana mapia i pinagakhiran nin. Amaika matay sa entu ba i sabap nin. Wal mabtun, endu su minatay sa upama na sakit a, pantag sa sakit a tian. Na apia ngin i klasi na sakit a sia connection sa tian, na minatay su taw sa entu ba, babay mama, na ya nin mana na mapia i pinagakhiran ka. Amaika entu ba i kinapatay nin, enduken? Kagina shahid ka. Na shahid ka. Wal ghariq, maitu bun su naled. Naled i kinapatay nin. Apia ngin i sabap a kinaled nin, maitu ba sa pedtalun tanu antu. Nageda sa awang, na nakagem su awang, udi na pendadakaw san sa kuana, pendadalanguy san sa lawas a ig, udi na lagat na nadisgrasya, na minatay sekanin, na kuana, udi na nasugat a degan, basta ya nin importante, ya nin kinapatay na naled. Wa sahibul hadm, endu su taw antu a nagubalan. Nagubalan antu ba. Apia ngin i nakagubal sa lekanin, entu ba i inipatay nin. na endu wash-shahidu fi sabilillah, su nasahid sia sa upama na lalan sa Allahu Ta'ala. Na ugaid a amengka reminder i nia, amengka nia ba a manga sahid pan, na dikena ba nakineg tanu su sahid na di sekanin pedsambayangan, na di pan upama na pepeguan, ya nin mana peligun, na di pan ipelebeng bu. Na amengka ya nasahid, ya klasi na kinasahid nin na sia sa firing line. Urum ba sekanin napelat, tig u basa, urum ba naudtang, na entu ba i di antu pedsambayangan, na endu di antu pepeguan, peligun. Kagina ya manga bitiala nu manga ulama, aden manga hikmah nin, aden manga wisdom, tig nin, paganay lun na dikena minatay nengka tig nin manga bibiag bun. Su ped a kadtalu nu manga ulama, na enduken ka pedsambayangan ka, enduken ka peligun ka bibiag bun. Ugaid a su langun u nasahid a salakaw santu, na kasambayangan bun, na endu kapeguan, na endu maputus. Ka entu ba i nasahid antu sa firing line, na dikena paputusen ka su usa kanu da meket kanu lawas nin antu a balegkas nin, na ya bu ngemben tu lemebeng. Ya bu kuan, upama ka su talibunua atawa ka su mujahid, na kuan su sinapang nin, su langun nu manga pouch nin, langun nu kuan kagina di entu iunut sa kalebeng lun. Uway su balegkas nin na kakuan kanu lawas nin, na iunut metu sa kanu kalebeng lun. Entu ba. Na ya, entu ba i di antu pedsambayangan, na endu di pepeguan, nasahid. Na langun a nia, na edsambayangan, na endu pepeguan bun. Ugaid a kagina entu ba, ya nin bun grade, nakua a grade na mana bun grade a nasabil. Na nia ba na reminder bu i nia, reminder bu i nia, kagina ya tidtu-tidtu bitialan tanu sia, ya point sia, na nia ba na nia ba i manga tanda nia, manga mapia, ya nin mana na kapebpatay nu taw, atawa kapagakhiran nu taw. Na ikanem, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na mautul mar'ati fi nifasiha bisababi waladiha aw hiya hamilun bih. Na amengka minatay su babay, sa ya nin kinapatay na nakadsabap sa kanu nifas. Ya pedtalun a nia nifas, na aden lugu a pagukit kanu babay sa kanu ulian nu kinambata nin. Endaw i kambata na babay anan, na dipindi nan i kauget nin, ugaid a taman sa pakasaut sa 40 gay, su mauget a benal. Na amengka mawapat i babay santu ba, santu ba nifas ba antu, lugu ba antu, antu ba i nadsabapan nin, na kagina mimbata sekanin, atawa ka ya nin nadsabapan na sabap sa kanu kagingay nin. Magingay su babay antu, na ngakapangkan antu na awan, udi na nadsabapan i kagingay nin ba antu sa iniwapat nin. Magidsan bun i nakaliu su wata, da makaliu. Na minatay santu ba i sabap nin su babay. Na ngin-ngin, amengka entu ba i kinapatay nin na tanda sa ya nin mana na mapia. Mapia i kinapatay nin antu. Mapia i pinagakhiran nin. Kagina apia entu ba na sahid bun manem. Kuyug bun sekanin na sahid. Na tembu antu ya nin mana amengka pahamen tanu sia, ya tanu sia makua, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na kagilekan tanu bun sa nia ba i manga klasi na kapatay nia, upama ka nia ba i manga kangalinug a nia ka sia ta sa ludep a walay. Udi endaw san a manga dikena ta pedtibaban, na itagu ta sa ginawa, upama tanudan tanu i nangabit a nia ka ya nin mana na dikena bun besen upama na pakagilek kagina amengka ilen ta na apia ngin pan na pebpatay ta bun na mapia pan ka entu i natabu a sabap nin. Ugaid a da nem muna manusia na mangabung bun. Ugaid a upama ka nanggulan. Na ngin i ikanem antu mbalinganan tanu, amengka minatay su babay sabap sa kanu nifas nin. Nifas a nia na nia ba i basa na Arab i nia. Ugaid a ya nin tarjuman i nifas a nia na su lugu antu pagukit sa kanu babay, sabap kanu kinambata nin, na entu ba sabap a ipatay nin entu ba ka sabap kanu entu ba a nanggula, udi na kagina magingay sekanin na minatay sekanin sabap sa kanu kinagagingay nin antu sa kanu wata antu, babay mama wata na entu ba. Mapia i pinagakhiran nin entu ba babay, entu ba i kinapatay nin. Ikapitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na al-mautu bil haraq wa dhatil junub. Na mbalinganan bun a. Ugaid a kagina entu sa kinalabit lun antu, udi na entu sa ikapat antu. Entu i pedtalun antu, da. Uway, nangalabit a nia sia sa manga ped a nia manga hadis. Ugaid a nia na nia ba i ikapitu nia inibetad nin. Ya nin mana na su natutung. Minatay sa kinatutung. Atawa ka aden sakit nin sia bun sa tian. Manga apia endaw na sakit. Indan kono na mbalinganan. Na ikawalu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su taw antu na al-mautu murabitan fi sabilillah. Su taw antu na minatay sekanin sa u sekanin natabu sa pemblocking. Pemblocking sekanin. Ngin i dikena bun pedtimbak nia, ugaid a pepustu lu kanu lugal antu a penggulian intu ba lugal, kagina aden antu a makasungu i kuntra. Na entu ba i inisugu nu mapulu na entu ba i mana na nia ba ribat a nia, mana pedangen nu ba su taw, ha? Ka penggulian nin su kuana, lugal antu para di makasut, di makaudep su kuntra. Na entu ba na amengka matay sekanin sa lu ba katabuan, na tanda ba intu sa mapia a pinagakhiran. Na ikasiaw, na al-mautu bida'is sul. Amengka minatay su taw antu sa sakit a nia sul, na makalagi-lagi bun sabi sa sakit a nia pamakatingguma bun a, ngin a katingguma ba nia sa kuana. Ugaid a ya nin nia define, bida'is sul a nia, as-sul. Na tig nin a maradun mu'di, atawa ka mu'din, yusibu bihi syakhs, ha? Tuhajimu ar-ri'atain. Tuhajimu ar-ri'atain. Sakit a pangalat a kasugat nin su taw, ha? Kasugat nin su taw, ya nin pagataken na su kuana, ngin pan a, tinai nu taw. Entu ba i pagataken nin. Ya mana, nda gidabun sia sa upama na maitu i sa dawan antu sa paganay antu ngin sakit antu na tian. Ugaid a entu i sakit a tian antu ya nin mana langkum, ya nin mana nakadudepa bun. Nakadudepa bun. Ya mataw ba na sia nia upama sia sa manga duktur. Ugaid a entu ba i katimbayan a sakit a tian bun i nia. Na entu ba, ya nin mana amengka matay su taw sa entu ba i katabuan nin, na tanda sa mapia a kinapatay. Na ika-10, nia ba i last, manga pagali ku manga Bangsamoro, al-mautu ala amalin salih. Amengka su taw antu ka su kinapatay nin na sia natabuan sekanin sa kapenggalebek sa mapia. Ya nin mana na pedtinidtu, pagagama su taw antu. Na da sa lekanin i manga tanda antu a kuana, da makauntu sa shahada sa kanu kinapatay nin, ya mana da makadtalu sa la ilaha illallah. Na dapat sekanin matay sa gay na giamat, endu su magabi nu giamat atawa ka maya-manga u giamat. Ya nin mana, u kanu maya-manga u giamat, dapat sekanin masahid. Ya importante, da lu sa manga klase antu, ugaid a sia sekanin minatay sa da mapagama sekanin sa galebek a mapia. Na tanda bu intu sa ya nin mana na mapia i pinagakhiran nin. Kagina ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhillah, khutima lahu biha dakhalal jannah. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin khutima lahu biha dakhalal jannah." Entain i taw a pidtalu nin su la ilaha illallah. Dikena pan nia kinapatay nin na, ka su kabibiag nin pan, ya nin mana midsahada su taw antu. Upama na nag-Islam, mapia kinapagislam. Sa ya nin tangga na tuntut nin sa kanu pahala nu Allahu Ta'ala, sarta na ya nin, entu ba i pinagakhiran nin, na ya nin mana da sekanin makasibay. Endu i kinadtinidtu nin na entu ba i pinagakhiran nin, da makasibay. Upama ka pedsambayang, langun nu manga galebek a mapia. Upama ka aden man kangalimbanan nin na normal nin, da man taw 100 ka porsiento, pengin pan entu pakandusa bun. Ugaid a entu ba i katagan na kapedtawbat antu, kapagumbaya, kapagistighfar, na entu ba a taw na ya nin katimbayan na entu ba su taw antu, entu ba i pinagakhiran nin na mapia antu, sa pagama sa galebek a mapia sekanin, da makasibay. Dikena sekanin ya nin mana minatay na natabuan i di den edsambayang. Udi na nia den galebek a manga panalimbut, tinelenan nin i kadsambayang. Ka nia ba i mapayag a ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, a ped na pagilayn sa taw a tidtu-tidtu a pagama sa galebek a mapia na mambinten nin i sambayang ba nia. Aden bun su manga ped pan, ugaid na ped ba nia masla a benal a ingatan na taw. Na nia ba, amengka mbalinganan tanu ika-10 antu, na amengka lu sekanin minatay sa dalem a ya nin mana pagama sekanin sa galebek a mapia, da makasibay. Na tanda ba intu sa mapia a pinagakhiran. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Kagina ka maitu na peumanan tanu lemabit i asa kasabutan tanu bipia maitu ba sa nadtalu ku antu paganay. I entain i mesa kanu entain a minatay, pagali tanu sa dikena tanu pagali, makineg atawa ka kasabutan, mailay. Aden makailay nu langun na nia ba na aden sa lekanin ba nia ba na itagu tanu sa ginawa i manga tanda. Manga tanda ba intu a kapia na kinapatay. Na entu ba mambu i pedtanudan tanu a di tanu manem maumbal a madtalu tanu sa 100 ka porsiento, na ya nin mana na surga den. Kagina Su Allahu Ta'ala i tidtu a malimu, na di ta katawan ngin a kuana, ugaid na manga tanda-tanda, ya tanu mambu itagu sa ginawa manga tanda-tanda i nia ba, na ya minataru na tanda-tanda su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Nabi tanu Muhammad, na di pedtalu sekanin sa kiug a ginawa nin. Ugaid na entu ba i lekitanu a tindeg, entu ba i lekitanu a akida, na masla upama ka tanda a mapia a kinapatay. Ugaid na di tanu manem pagakidan i makasurga, 100% intu a surga, ka da intu sa kanu kinambitiala nu agama tanu agama Islam. Ugaid na entu ba, ya nin manga maana tanda upama na mapia. Na sia tanu pon, ngin makatunug a mbitialan tanu. Ngin-ngin i kadsabapan a kakua sa nia ba. Uway. Ngin i kadsabapan a kakua sa mapia i pagakhiran nu taw. Ya nin maana na umengka matay na aden panginam nin sa mauntul nin su la ilaha illallah sa kanu kadung salkanin. Na ngin pan. Maitu bu na aden antu magating. Mbuatan a ating su sia sa kanu beneng nin. Timbentan sa beneng nin. Atawa ka aden antu sia matay sa magiamat. Ya nin maana magabi na Kamis, ya nin kapitan na giamat. Atawa ka lu sa kanu maya magu kuana. Sa amengka manggia su Allahu Ta'ala, ugaid na sabap ba nia ba. Pembitialan tanu nia. Pembitialan tanu nia pakauma, na sabap a ikakua sa nia i manga tanda nia a manga mapia, lu sa kanu kapatay nu taw. Na ngin i pagapasen tanu. Na ya pagan-paganay, aden a nia pila timan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na tig nin ikaisa, na al-istiqamah, kadtidtu. Upama ka su taw, ha? Na tidtu sekanin sia kanu kapag-Islam nin. Ya nin pedtalu na pedtidtu a taw na di ndalamias. Kanu sambayang, temelen man antu. Pila gay di sambayang, udi na antu babalek. Upama ka aden kanggula pakatagak sa kuana, kada nin, kasambian bu. Ugaid na di sekanin, mamika sekanin kanu kapagagama, tinidtu. Tinidtu. Kagina kapedtinidtu a nia na ped i nia a mapia benal, nia ba i ped a inisugu nu agama tanu agama Islam. Na su kadtinidtu. Ya nin maana na su temu pan pedtinidtu ka na pamika ka sa endaw ka taman a magaga nengka sa kanu kapagagama. Endaw ka taman a magaga nengka sa kanu kapagagama. Na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat Fussilat, a tig nin, "Innal ladhina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tadda'un. Nuzulan min ghafurir rahim." Ya katimbang a maana nantu. Na sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala kanu silan antu a manga taw a namaginugut sa Allahu Ta'ala. Entu ba i katimbang a maana nin, namaginugut silan. Thumma istaqamu, ulian na kinapaginugut nilan antu midtinidtu silan. Da silan sibay-sibay. Upama ka aden kanggula kalimbanan na normal sa taw intu. Na ngin a manggula, tatanazzalu alaihimul malaika, amengka matay den silan. Lu den kanu kabanu silan, kapedsakaratal maut nilan, na temulun sekanin su manga malaikat. Uway, di tanu kailay. Endu di kailay nu manga taw antu a lu sa kanu pagubay nu upama na pebpanu santu atawa ka magan antu patay. Ngin talu nu manga malaikat, pedtulun. Alla takhafu wa la tahzanu. Endaw nu pelidui ginawa nu. Upama ka sakataw bu tig nin di ka pelidui ginawa nengka. Sa kagilekan ka sa kauma nengka nan, ay ganat san sa lebeng ka nan. Taman sa kanu gay nu hari kiamat, enda ka pangandam. Alla takhafu wa la tahzanu, endu di ka pelidui ginawa nengka katagak nengka si kaluma nengka. Su manga wata nengka, su langun nu tamuk nengka, da problema sa nan. Ka sa kasubay pan i kapia na isambi nami lun. Serta na pakatundug bun, ka amengka su manga pamilya antu ka di makambibidaya silan sa agama, na su kaluma antu a matundug i mun su kaluma antu a mama, upama na minatay. Maitu mun mambu su babay, minatay su babay, maitu mun su mama. Ya bu pimbitiala nu manga ulama na upama ka su babay a nakagaluma sa pila kataw a mama, na panun i manggula nin? Na ya ped a bitiala nu manga ulama na ya decision, na ya makakua lun, na su mama antu a endaw i mapia sa langun i pangay nin kanu babay. Upama su babay a, na ngin na balu anan, na nakagaluma sa dua kataw a mama. Udi na aden pan madakel a benal kinabalu nin. Ya nin maana, kinabalu nin sa kanu mama, minatay su kaluma nin. Udi na dikena minatay, nakambelag silan. Na tig nin endaw ba entu i, panun ba entu i manggula nin sa gay a mauli. Endaw makatampung kanu manga kaluma nin antu. Na tig nin ya makakua lun na su kaluma nin antu a mapia i pangay nin. Su kaluma nin antu a su mama, a di pan su kuana ba, mama ka da problema sa kinagadakel kaluma sa pat kataw. Ugaid ya ta pedtalun na su babay antu a nakagaluma sa manga mama, upama na madakel na ya makakua lun na su endaw i mapia benal i pangay nin a mama sa kanu entu ba a babay. Na u ba makenggay, u ba sekanin makatampung. Na tig u Allahu Ta'ala, sumpatan tanu i ayatan antu, na kanu pangandam sa kauma nu nia, upama na kasiksan. Da kanu pegkagilek. Maitu bun, di nu peliduai i ginawa nu sa kanu upama na kaganatan nu. Ha? Ugaid di tanu kakineg, di tanu kailay. Nduken, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Sekami, tig u Allahu Ta'ala, i tidtu-tidtu a upama na kasaligan nu. Sekami i pedtudu sa lekanu. Sekami pedtudu sa lekanu i ganat sa dunia nia. Na da kanu pangandam ka maitu ba. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Aden sa lekanu ba sa kanu surga antu ma tashtahi anfusukum, i kalinian nu manga ginawa nu. Endu bu pedtiap ka da den pagidsan nin a mapia. Walakum fiha ma tadda'un. Aden sa lekanu i endaw i kalinian nu na makua nu ba. Na entu ba i paganay antu, ya nin mana tanda sa upama kakua sa kapia na pagakhiran, kapia na kapatay, pasa kapatay, na tidtu su taw. Na di ka bu pedtiap, ya nin mana su manga makatunug antu ka tanda-tanda intu. Ikadua, manga pagali ku manga Bangsamoro, na husnul dhanni billah. Kapia na antapan sa Allahu Ta'ala. Ngin i nia ba? Taw a Muslim, na di nin pakawagen i antapan nin sa Allahu Ta'ala. Panun sia katimbelan a nia ba? Steady, ya nengka kaantap, ya nengka kasabut na su Allahu Ta'ala na malimu. Su Allahu Ta'ala na malasam. Su Allahu Ta'ala na ikalimu ka nin. Su Allahu Ta'ala na ampunen ka nin. Di ka semalin. Labi den u sa kanu timpu den antu a pedsakit ka den. Ugaid a gamanat sa maya pan ba, mapia pan i kanggulawas nengka na maya ba i kamal, maya ba i kapet a Muslim sa kanu Allahu Ta'ala na malu sa lekanin. Di ka sekanin kuana sa tig nengka ngin bu nia ka, upama den antu kapasang ka den ba sa kapedsakit, tig nengka ngin nia ka di aku nin papagkaulian, atawa ka tabia nengka, endaw den san upama na nanggula ku. Upama ka makabetad sa ginawa nengka, tig nengka tabia nengka manga batalu nia sa laki, dikena pakagaid intu. Ugaid a di ka den dati. Apia maitu pan ba tig nengka, uway, pembatalun aku nin, uway, insya Allahu Ta'ala na ya nin bun nia sa laki ka ikalimu aku nin, ka su Allahu Ta'ala malimu. Ya nin mana man, na pipia nin i antapan nengka sa lekanin, di ka den dati. Ka aden taw a Muslim a di mapia i antapan nin kanu Allahu Ta'ala. Anu pan antu tig nin, malipunget pan, kalipungetan nin pan su Allahu Ta'ala sa tig nin ngin nia ka di den peden i kapembalatan nia, kapendeganan nia. Uway. Ngin, apia di nin mudtalu su Allahu Ta'ala, ugaid na amengka ilen ka uni ba. Tu ba i kapamikil nin antu na di. Kapipia nan i antapan sa kanu Allahu Ta'ala kagina sia sa kanu kapipia nu antapan sa kanu Allahu Ta'ala na entu ba i kalimu nin sa leka. Kaampun nin sa leka. Uway. Kapaudep nin sa leka sa surga. Na ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, at-taqwa. Na su kambinten sa kanu kagilek sa Allahu Ta'ala. Nia ba i kagilek a nia sa Allahu Ta'ala na uman enggay na, atawa ka madakel langun na manga usiat a nia nengka tatapan na di nin matagak, kagina upama u makatidtu i pegkagilek u manusia, babay mama sa Allahu Ta'ala, na lemuan nu Allahu Ta'ala man i paganay na kapaguyag-uyag nin, taman kanu pebban, kagina madakel benal i kinadtalu nu Allahu Ta'ala, ped den su tig u Allahu Ta'ala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Entain i taw i kagilek nin su Allahu Ta'ala, na baluyn nu Allahu Ta'ala su manga galebekan nin, su programa nin sa kalemuan. Kalemuan. Uway, ilay ka i taw aden antu a malegen bun i ukit nin. Di nin kagilek su Allahu Ta'ala, ka ya nengka tatapan na galegen i mataan nin sa kanu manga, upama na manga kanina manga program. Na ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na as-sidq, kambantang. Uway, kambantang, steady mbantang su taw, ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Sekanu a manga taw, tig u Allahu Ta'ala, na maginugut, na ikagilek nu su Allahu Ta'ala, endu baluy nu i manga ginawa nu sa mbantang kanu. Da kanu pamagakay, da kanu pendalebut. Na ikalima a kadsabapan na kakua sa kanu pedtalun antu a husnul khatimah, kapia na pagakhiran, kapia na kapatay. Na at-taubah, taubat su taw, magumbaya. Magumbaya. Nia ba taubat a nia, kapedtaubat a nia, na masela benal i nia limu nu Allahu Ta'ala, ka dikena bu binaluy nin su kapedtaubat, na madakel a taw upama na kalegenan. Kagina ya nengka tatapan na aden antu na sekita na madakel i, aden pan antu taw, nakapila lagun a da makadsambayang. Nakapila lagun, atawa mapakay pila pulu lagun pan. Na pegkatua den. Na aden antu su langun na kabaradusan a nanggalebek nin na itagu nin sa ginawa nin, apia ngin i kasela na kabaradusan, apia nalipun pan i kadtalu, tig u basa ta. Na amengka taubat sekanin, magumbaya sekanin, insya Allahu Ta'ala, su Allahu Ta'ala malimu, su Allahu Ta'ala pangampun. Mangampun sekanin. Na di nin awan i inam nin sa kanu kapagumbaya. Na ikanem, al-mudawamatu ala ta'at. Na tatapen nin su kapalitiaya. Kapalitiaya sa Allahu Ta'ala. Ya nia pedtalun a katatap sa kanu kapalitiaya sa Allahu Ta'ala na dikena mana pegkalagusan. Uway. Dikena mana, upama sia sa kapedsambayang, na steady sa, upama mamikal-mikal sa katindegan nin su apia endaw sekanin a makadsambayang. Upama ka manggula man i anan antu, maitu ba sa bitiala tanu kagina antu nakatagak sa aden sabap nin na sambian nin. Ya importante na dikena tinemel ko tinemelen. Initagak nin man na mbalingan man antu na kapiluan, udi na makasula na mimbalingan man sa kadsambayang. Na pedtantuan ba na mana pegkalagusan. Inunta maka ulian antu ba tagaken nin, di. Steady. Steady su, na maitu ba su manga ped a manga galebek. Na ikapitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na dhikru al-mauti wa qisarul amal. Wa qisarul amal. Ya nin mana na tademan su kapatay, endu pakapaidu bu i panginam. Di pakaendu i kapanginam sa, ya nin mana, sia ka makatatapan sa dunia nia. Ilay nu mana, saguna den ba nia. Manga pagali ku, manga Bangsamoro. Entain i pakakineg sa bitiala ku nia, kay ku sekanu nia sa kuana, manga ped a nia. Endu saki. Na ya den sa lekitanu, manguinta tanu sa malibes. Kagina kapegkapatay nia sa maya, na di ka pembitiala sa uman sa gay. Ka uman ka pengginawa, na nakulangan i umul nengka anan. Nakulangan i umul nengka anan. Seconds, na nakulangan, kakulangan. Na dikena ka pebpulung sia sa maya pegkaendu i kasama sia ka sia ka pebpulung sa kapegkapatay. Na ngintu di den ba nia makuinta nu taw? Di den kakuinta nu taw. Entain i nia nakasampay sa 40 i umul nin na pangintan nu kanu kumba na ka masu bagu punggi ra intu, ngintu ka da den katanudi na 40 i umul nengka. Su nakauma menem sa labi 50 lagun. Ya nin katimbelan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na amengka ilay na dikena ka upama na ya ka nggula i pegkaendu ka nan ka pebpulung sa apia pan i kapaidu nin. Na paidu-paidu na napakasikeng ka sa upama na kapegkapatay. Na entu ba i pulungan ka. Na naku ba ka ipag-imagine ka kumba upama ka matay ka. Na ngin i manggula nengka? Langun-langun na kuana katagak nengka. Katagak nengka i upama na pamilya nengka, katagak nengka i manga kakawasan nengka, katagak nengka i manga kadatu nengka, katagak nengka i kinabaduk sa ka upama ka pedsaludun ka na taw sia udi na intu ka ipagagil ka na taw na da nin intu ba. Na sia ka pulung sa ebeng. Paidu bu gay mambalutun ka, paidu bu gay na ginis. Na tembu antu, nia ba, na tademan ba i nia ba. Ya kadtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, "Akthiru dhikra hadhimil ladhdhat." Pakadakel nu i katadem nu sa kanu papabitas sa nanam. Ya pedtalun antu papabitas sa nanam, na pabitasen nin su pegkakalimua. Su pageletan nu kaluma a mama sa kanu babay na pila ginawa nin. Apia ngin i kapegkalini nu mama kanu kaluma nin a babay, na maitu mambu su babay kanu kaluma nin a mama, na pila ginawa nin na makabitas. Kagina matay. Na maitu bu su manga wata, uway, na pegkakalinian, pegkakalimuan, na makabitas pan intu na pakadakel tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i katadem nu santu ba, papabitas santu sa nanam intu ba, su kapatay. Wa qisarul amal, di magitung i taw sandali ba sa, uway na, ya nengka itagu sa kinuman kuana kuinta ka tig nengka sia ku bun sa maya pedsiken sa kapegkapatay. Kagina madakel i manga ayatan na paingat sa Allahu Ta'ala. Ikaisa, pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Ali Imran, aya nin number na 125, tig u Allahu Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Langun nu balangiawa. Langun nu balangiawa pan. Manusia. Taman kanu ped pan. Dha'iqatul maut na makaukit den, makatepeng sa kapatay. Wa innama tuwaffawna ujurakum. Sabenal-benal na ulian na kapatay nu ba antu na makua nu su manga balas nu. U pinggalebek nu magidsan bun i mapia endu mawag. Yawmal qiyamah, sa gay a mauli, sa gay a mauli. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannah. Entain i taw, ya nin isultan na nalepas sekanin sa kanu kanarakan, wa udkhilal jannah ka nakaludep sa surga, faqad faz, faqad faz. Na entu ba i nakauntung. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da kanu uyag-uyag sa dunia, ya tabia na pakaakal bu, pakaduet kanu taw, madakel i kaduatan ka entu ba i kapegkaduet nin, na di pakambubuengat kagina kabimban sekanin, di nin kakuinta i umul nin, ha? Upama ka su pedsukayan na ya nin kapagangatan na uman katapusan na tig nin makakubelata man. Maitu ba. Lagu-lagunan na ya nin kapagangatan na uman katapusan na ulan-ulan. Na di nin kakuinta i umul nin na uman, dikena uman sulan, ka uman seconds na nakakulangan. Ya nin kinambubuengatan minatay na da makalipadu. Na ikadua a ayatan, manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba, kuana, kabiti, nia ba, kuana, na sapantag sa kapatay ba na katadem sa kapatay endu kapakapaidu bu sa kapanginam, na Tig u Allahu Ta'ala, "Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada." Di katawan nu taw, di katawan nu ngiawa, ngin a mapantiali nin a magan antu. Ngintu di matay san a magan antu? Wa ma tadri nafsun, endu di katawan nu ginawa, bi ayyi ardin tamut, u endaw a lupa, endaw a lugal i, endaw sekanin matay a lugal. Uway, langun tanu ba, di tanu kasigu. Di nengka masigu upama ka su pendayapasa maya Cotabato City. Na di nengka katawan u lu matay, lu matabu. Endu di nengka katawan ngin a sabap a ipatay nengka. Aden antu lu ka matabu sa kuana, lu sa ped a inged. Uway, madakel i taw a upama sia ba sa manga abroad a sian, minatay sa dikena nin dayapa nia. Kagina nia den ba. Di nengka katawan endaw ka matay. Ikatelu a nia ayatan na tig u Allahu Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Amaingka mauma den su ajal, ya nin mana su napasadan antu a kapatay nilan, na matay den sa di den malet, di makasundul, ka matay den, tantu den ba. Na ya nia makatudun manga pagali ku manga Bangsamoro, entu ba i manga sabap antu a ikakua nu taw sa amaingka nggalebeken nin maitu, sa kanu pedtalun antu a kapia na husnul khatimah. Entu i ngin a ngalabit tanu antu a manga tanda-tanda antu sa kapia na pagakhiran. Na amaingka nggalebeken nengka ba entu, ya nangalabit tanu antu a manga sabap, ya nin mana su kadtidtu, su kapia nu antapan sa Allahu Ta'ala, su kagilek sa Allahu Ta'ala, su kambantang, endu su katawbat, endu su katatap, kapatatap kanu kapalitiaya sa Allahu Ta'ala, endu su katadem sa kanu kapatay, endu su kapakababa sa kanu panginam, ha? Na taman kanu salakaw pan, kagina kinambitiala nu manga ulama sa nia ped bu i nia, madakel pan i ped, uway manga nia ba i manga ped a manga sabap nin, na makua nengka su pedtalun antu a kapia nu pagakhiran atawa ka husnul khatimah. Na makatundug a nia na ngin menem a nia i kadsabapan kawag u pagakhiran nu taw. Ya nin mana amaingka nggalebeken nin ba nia ba na ya nin mana mapantiali, na di makakua sekanin sa mapia a pagakhiran ka ya nin mana na makakua sekanin sa mawag, upama na pagakhiran. Mawag a kapatay, i kapatay nin. Na ikaisa, aden a nia nem timan, pamantaken tanu ba i kambitiala tanu, tig nin, fasadul aqidah. Amaingka mabinasa su akida nin. Amaingka mabinasa su akida nu taw. Nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na murad a pembitialan i akida nia. Na ingatan na taw ka makasibay i akida nin. Ya nin pagan-paganay, ya tun taya na kuana ngin i akida a pedtaliman nu Allahu Ta'ala, ya nin mana na entu ba i makasugat, kaliu santu, na amaingka di magumbay, ha? Sa kuana na kanarakan, na su aqidat ahli sunnah wal jamaah. Aqidatus salafis salih. Ya nin mana na su akida nu endaw i inipamandu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin, taman kanu entain pan i munut kanilan, ha? Sa taman sa kagubay a dunia ka di semibay kanu entu ba a akida a inipanggat nu entu ba na entu ba i nakatidtu antu a akida. Na amaingka semibay sa kanu akida nu ahli sunnah wal jamaah, na apia ngin pan na entu ba i pedtalun antu a akida antu na binasa. Na di tanu mbitiala sa malendu ka uway entu ba i katimbelan nin, na kadsabapan na kawag a pagakhiran na taw, ha? Mawag a upama kapatay nin, na amaingka lu sekanin matay sa ya nin mana da makasugat na binasa su akida nin. Na binasa su akida nin. Entu ba i pedtalun antu a binasa akida, na amaingka di makontul sa kanu akida nu ahli sunnah wal jamaah, atawa ka su akida nu salafus salih. Ikadua, na al-israru alal ma'asi. Sia sa kanu kapapagistidi sa kanu kanggalebek sa kanu kamaasiatan. Tagupan ka amaingka su taw antu a istidi. Apia ngin a kapangusiat, kakineg nin sa wasiatan, na nan bun sa lekanin su galebek antu a kasungkangan. Manga inisapal u agama Islam na tanda ba i nia ba sa amaingka ya nin mana na nia ba i manggalebek nin endu lu ba, lu kanu kinapatay nin antu na kuana, na di den sekanin makapanginam sa pedtalun a husnul khatimah amaingka di magumbaya. Sa nia ba, ya nin mana magistidi nggalebek sa kamaasiatan. Ikatelu, irtikabul kabair. Na amaingka ya nin nggalebeken na istidi a manga kasela na manga kabaradusa na masela. Na ped den sa kabaradusa na masela, manga pagali ku manga Bangsamoro, i di kadsambayang sa lima waktu. Di edsambayang sa lima waktu. Aden antu a ya tanu makena na maya man masela ba na kabaradusa na kakan sa sapu na gemput. Udi na maya, amaingka midzina su taw, amaingka maya nanegkaw, amaingka ndalebut a benal. Langun na masela bu na kabaradusan. Ugaid a ya tanu na di gaid gagedam na taw na di pedsambayang. Ka taw na di pedsambayang, masela bu na kabaradusan i namba. Ugaid kagina ya ta, upama ka makineg tanu taw midzina, na kagina nia ba i nalayaman tanu, aden antu a maya. Anu pan tu, umaisa ka madat sa maya, namba-namba, maya namba. Endu mas kuana mana, makuana benal i ginawa tanu sa maya tila benal. Ugaid di tanu kalayaman i di anan pedsambayang, nan bun sa walay tanu atawa ka endaw san, na maya, na masla benal kabaradusan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, i di kapedsambayang. Upama ka di tanu katawan kanu paganay antu, na antu kagina di punggig gambitiala, di punggig kapagilmuan, di punggig kasabutan sia sa kanu bitiala nu agama Islam, dikena besen ka tidtu besen i taw na upama na di pedsambayang. Taw na di pedsambayang a tidtu besen. Na antu ba kagina ka amengka seka a Bangsamoro, pagali ku, pakakineg ka sa kanu nia ba a bitiala na amengka di ka pedsambayang sa lima waktu na tawbat ka sa Allahu Ta'ala. Ka katawan nu, nan ba i pagan-paganay kakuinta sia sa kanu kagkuinta sa kanu kagalebek u manga ulipen, ka wajib u Allahu Ta'ala su sambayang. Maitu bun san sa lebengan a ped ba i namba security a tidtu-tidtu, namba sambayang ba nan. Na ikapat, manga pagali ku, manga Bangsamoro, kadsabapan na kauga kapatay na taw atawa ka kapagakhiran nu taw, kadanggaulian nin, ya nin mana kanu kapatay nin, na al-iqbalu alad dunya wal insirafu anil akhirah. Na amengka ya den sanguan nu taw su kapendunia, endu tagakan nin su, talikudan nin i kapagakhirat. Na mbitiala tanu sa ya nia pedtalun ba nia kapendunia a di mapia, na ngin su mabimbang ka nu dunia antu sa kanu akhirat nengka. Ya nin mana, na pakapagapas nengka bu sa dunia nia asal di ka nin mabimbang, ha? Ka mausal nengka sekanin sia sa kanu kabagel u kapagagama nengka na dikena intu pakagaid. Ka apia manem di kagaid bedtuan sa dunia, ka paidu bu i tamuk nengka, na entu ba i pakabimbang sa leka na timbang muna kabimbang ka na dunia bun. Na entu ba i tidtu antu mana nin, na su kabimbang nu dunia, na ngin su papegkadakel antu sa tamuk, atawa ka apia di papegkadakel, ugaid na lu ba i pamikiran nin. Di makadsambayang sabap sa kadudunia antu. Pakabimbang lun. Masla sa manot, na amengka mabimbang kanu kapendunia, na entu ba i pedtalun antu a mana tidtu-tidtu kinabimbang sa dunia. Ka upama ka su taw pedtatamukan, pamikal benal, ugaid su kapagagama nin mambu makin papegkabagel. Di makagaid i kapegkabagel dunia nin antu. Di makagaid. Ka entu pan ba i kabagel kapanadaka nin, kabagel upama na kasupport nin kanu manga miskinan, kabagel upama na kambalay nin sa masgit, upama ka pembalay, langun na entu ba, sabap sa dunia antu, entu ba i tidtu antu pageletan nin, na amengka kabimbang kanu kapendunia. Kabimbang ka sa di ka pakapagagama. Ya nin mana ya pakagumandar su dunia. Amengka seka bu i pakagumandar kanu kadudunia nengka, ka ya nin mana di ka nin kabimbang na da ped u lima. Na entu ba na ingatan, ka entu ba i madsangu a dunia antu sia i makalipatan nengka su akhirat nengka, ka ya nengka kaganatan ka su akhirat nengka na tidtu a masla a, upama na, ngin pan a, masla a di nengka kapanginam endu kawag, makainam ka sa ya nengka kabawangan na makakua ka sa mawag a pagakhiran. Na ikalima, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na al-udul anil istiqamati, na sambian nu taw su kapedtinidtu nin antu, kadsalin. Ka upama na matidtu gaid kanu paganay antu pedtinidtu, ugaid a midsalin sa kanu ukit nin. Na ikanem a nia belas, ka aden pan manga kaped ugaid a manga upama bu i nia, na mulazamatu rufaqa ghair mutadayyinin. Na amengka ya nengka mabakat su manga pakat a dikena balaagama. Dikena sia balaagama ka ya nin mana na manga pedtasak sa manga inisapal a kitab na apia ngin pan. Na mbaluy ka bun sa maitu ba sekanian antu. Na tembu su manga pakat, su manga tagapeda ta na ya ta pamilin na su manga taw bun antu manga balaagama, manga balasimba sa Allahu Ta'ala. Na ya den a nia mauli, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na labiten tanu su ped kanu nailay, nia ba i taw ba nia, mawag i pagakhiran nin. Mawag i pagakhiran nin. Ka nia manga tanda-tanda bu i nia ba, ngin manem i manga tanda-tanda nu upama na di mapia pagakhiran. Sa dikena maya sa makontuan sa shahada. Dikena makontu sa la ilaha illallah. Maipa dikena pan upama na matay sa magabina giamat, endu kuana ka aden manggula nia sa kabias. Na labiten tanu a su ped bu lun a. Nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, amengka banus su taw, na itagu nengka sa ginawa sangka ba papukusen na setan a benal. Upama ka pembagayan nin i upama nu kapedsasat sa leka sa di ka pan pebpatay. Tig u manga ulama, na di ka bu pedtiap lun sa kanu kapegkapatay nengka antu, ka lu ka nian ba pamikilan a benal sa panun antu i upama na di nengka kakontul sa kanu shahada. Di nengka kakontul sa la ilaha illallah. Panun antu i upama na magaga nian bu sa makapasibay ka nian bu ba. Sa ya nin mana madtalu nengka saki a upama na pedtagaken ku i agama Islam, saki pembalingan aku sia sa dikena agama Islam, na gaga nilan. Uway, pila ginawa, depende sa kanu kuana. Na tembu antu, Asal unan a di tanu pan malabit ini, na ya kadtalu ni Sheikh Abdul Aziz bin Baz, na magaga bu tig nin, nia madakel i kinalabit ku salkanu na aden dua a telu timan. Ya tig nin katatapan na, u magaga bu nia ba tig nin, di itaga kataw. Ya nia dua na ikaisa, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Tu ba i paganay antu. Ikadua, Allahumma inni as'aluka taubatan nasuhan qablal maut. Ikatelu, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Na si Sheikh Abdul Aziz bin Baz, ngin su ulama antu a masela, ulama sia sa Saudi, ulama na dunia international i kinagkataw nin, uway nawapat, na entu ba. U magaga tig nin, atawa ka kuana pamika na Muslim i nia ba sa pembatian i nia ba a dua. Sa magidsan bun i lu nengka itabu sa kanu kapedsujud nengka. Ugaid a u di kanu kaperuku nengka. Batia ka muna i Subhana Rabbiyal Azim. Makatelu atawa ka apia Subhana Rabbiyal Azim, itundug nengka i nia ba i Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Upama ka entu ba i kalakin ka kuana, u kalakin ka pun kagina mau marindu-rindu i imam nengka antu i kaperuku nin, na Allahumma inni as'aluka taubatan nasuhan qablal maut. Allahumma thabbit qalbi ala dinik. U di malu sa kanu kapedsujud, u di na lu kanu tahiyat, u di na lu sa kanu kapedsambayang ka sunat seka, u di lu sa kanu kapedtahajud nengka, u di na sia kanu dikena lu den pakapedsambayang. Labi den sia sa ngin, sakoras bu i nasamanan sa kanu kasedep u senang sa kanu gay na kiamat, kagina namba na samba na pedtaliman nu Allahu Ta'ala, ped benal namba lugel a pedtaliman nu Allahu Ta'ala su dua nu taw na umengka manga sakoras bun den i su nasama kanu kasedep u senang. Ped ba na kadtalu nu manga ulama na langun na kiamat anan, gay na kiamat anan na pedtaliman i dua san, ugaid na sambi muntus nin, sambi ka sakoras bun i timbang a masama sa kanu kasedep u senang na apas ka i induan ka i nia ba. U di endu na manga lugel, entu ba ngin antu, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Umengka di nengka pakayangag i Arabi na nia, na pinakay nu manga ulama i induan nengka sa basa ta. Di ka papaguni. Ngin i maana nin? Allahumma inni, ya Allah, saki, as'aluka, na pangeni aku sa leka husnal khatimah, sa mapia i pagakhiran ku, mapia i lumpakan ku. Pangenin ku sa leka i enggay aku sa kapia na upama makalumpak aku sa mapia, di aku masasat. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, pangeni aku sa leka taubatan nasuhan qablal maut, sa makataubat aku. Ya nin maana makapagumbay aku sa unan a di aku pan matay. Kagina amengka taliman nu Allahu Ta'ala na mailay nengka makasibay. Na ulian na ikatelu antu, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, na pangeni aku sa leka sa tatap ka su atay ku sa kanu agama nengka sa di ka mapasibay. Ha? Balingan tanu sa makaisa. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Allahumma inni as'aluka taubatan nasuhan qablal maut. Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, pangeni aku sa leka sa enggay aku sa kapia na pagakhiran. Ya Allah, enggay aku sa makataubat aku sa di aku pan matay. Ya Allah, tatap ka su pusung ku sa kanu agama nengka sa di ku mapitas, di aku makasibay sa kanu agama nengka. Na ped benal a dua a mapia benal tig i Sheikh bin Baz a di lipatanan na taw. Induan nin sa malimpes. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ped a tudtulan sa nia ba i kapagkapatay ba nia. Nalabit i Al-Allamah Ibnul Qayyim, si Ibnul Qayyim a nia ped nia sa kanu manga ulama, ulama sa dunia, nauget nia manga ulama na matay. Na aden isa kanu manga taw a pebpatay sekanin, na pidtalu sa kanu kapagkapatay, midtalu ka i la ilaha illallah. Ipagedung sekanin, ha. Pagedungen sekanin sa kanu kapagkapatay nin. Na ya nin ipedsumpat, na tig nin di man, di tig nin makangguna sa laki nan. Di makangguna sa laki nan tig nin, di ku man tig nin katawan. Di ku tig nin katawan, kagina da ku man tig nin makadsambayang. Na taman sa pembabalinganan sa lekanin, su entu ba pedtalu, na entu ba i pakasumpat nin. Taman sa matag minatay, na entu ba i pakasumpat nin, na tig nin di menem makangguna sa laki i la ilaha illallah. Di makangginan sa laki sa kapantag. Na endu di ku man tig nin katawan i ngintu tig nin nakadsambayang aku atawa ka da. Di ku tig nin katanudan, na da nin muntul, na minatay. Ikaisa ba entu a tanda. Tanda sa ya nin maana, entu ba i taw antu manga tanda sa palas sa upama na di kauga, upama na pagakhiran. Ika ngintu, pedtalun sa lekanin la ilaha illallah, tig nin entu, ya nin ipedsumpat, tig nin di makangguna sa laki nan. Ka di ku man tig nin katawan u ngintu nakadsambayang aku. Na taman sa da nin muntul. Ikadua a tudtulan, Aya nakayab intu na si ulama si Al-Hafidh bin Rajab rahimahullah. Sia kanu kitab nin a Jami'ul Ulumi wal Hikam. Na aden isa a mama, natabukan ku tig, natabua ku tig a nia ba alim ba nia sa kinapatay nin. Na pagedungen sekanin sa la ilaha illallah, na ya nin nadtalu na tig nin, kuana tig nin, di ku tig nin palitayan i pedtalun. Di ku tig nin pedtalun ka, kuana, saki man tig nin na kapir aku. Kapir aku tig nin. Di ku pedtalun. Di ku tig nin mauntul nilan ka kapir aku. Enggu su maitu antu ba i inipatay nin. Enggu su maitu na inidsa, u ngin ba antu, ngintu ka maitu. Sa entu ba i pakasumpat nin. Na kagina entu kun ba na naistid i pendalangutan. Ya nin kun galebek ka pendalangutan. Na ikangu, ya point lu na entu i pagedungen sekanin sa la ilaha illallah, dikena ya nin kuana pinakamenu sa da den makadtalu, ugaid na ya nin ipedtalun, na tig nin, kuana, saki tig nin man na kuana, kapir aku tig nin. Dikena aku tig nin, ya nin mana nin bantangi dikena sekanin Muslim. Na enggu su nakaidsa, ngintu ka maitu na ya nin kun galebek na kapendalangutan. Tig nin a giya na kapendalangutan. Ikatutulu a ped. Na maitu man na nayab intu nia ba ulama bun a si Hafidh al-Zahabi a nia. Adi si Al-Hafidh Zahabi rahimahullah sa aku mana mina. Na aden isa a mama, ya nin ipamagagaya na manga talilangut. Na enggu kun ba matay, enggu man nakapatay, na pagedungen. Pagedungen nu isa kanu manga taw a natabulung. Na tig nilan, pagedungen nilan sa shahada. Ya nin mana edtalu ka su la ilaha illallah. Maitu ba, pedtalun sa la ilaha illallah, pagubay lu kanu tangila nin. Na ya nin ipedtalun, na tig nin, inem ka. Inem ka tig nin. Entu i pedtalun tig nin, ishrab. Inem ka tig nin, na painem aku menem. Ishrab wasqini. Inem ka tig nin sa na painem aku menem. Na taman sa minatay. Na ped a tudtulan, na maitu bun. Pidtalu ni Ibnul Qayyim, aden isa a mama, negosyante, business. Na ya nakapanudtul sa nia su pagali nin bun. Na enggu su nauma nakapatay, nia mapedsakaratal maut. Na taman sa pagedungen nilan sa pedtalun sa upama la ilaha illallah sa kanu ubay nu tangila nin. Na ya nin kadtalu na tig nin, pila ba nia ba tig nin. Pila nia ba saka kuana. Saka, upama na, ngin pan a, saka bandul. Saka bandul tig nin na nia pila. Entu ba i makineg a upama na pedtalun nin. Na maitu i pedsumpat nin. Na da nin mauntul su la ilaha illallah ka u pagedungen, na tig nin pila ba nia ba tig nin, saka bandul a nia. Ha? Kagina negosyante. Na manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na entu ba. Ped i nia, ya tanu kinambitiala na endu tanu kasabutan i pedtalun a nia husnul khatimah, manga tanda sa kapia na pagakhiran nu taw. Ka nia den ba manga pagali ku, manga Bangsamoro, sigurado na benal kabawangan tanu. Langun-langun tanu ba nia ya tanu itagu sa ginawa na. Endaw bu a pagapasen sia sa dunia na di ta katawan u maapas tanu. Ugaid na su kapatay na uniform tanu. Sa maya na di tanu katawan u kanu i kapatay nu uman i isa. Na pakaukit i nia sa lekitanu ka di masuta di tanu matay. Na ilen tanu ngin a mangeni-ngeni tanu salawat, tembu antu importante benal i makandua tanu, endu kapamikan tanu i kapia i husnul khatimah tanu, makalindung tanu sa manga ugan i husnul khatimah, ka manga tanda-tanda, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Entu ba, ped i entu ba, upama di tanu lipatanan, nadtalu tanu entu a nakapanutuma atawa ka nayabit i Sheikh bin Baz a dua, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah, Allahumma inni as'aluka taubatan nasuhan qablal maut, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Atawa ka Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Kagina apia ngin i kinakinggat a taw sia sa dunia nia, apia ngin i kinakakawasan nin, apia ngin i kinakakuan nin sa rangku, apia ngin i kinasikat nin, kinabadtug nin sia sa dunia nia, na da bun kapapatay bun. Na lu ba tidtu, entu ba i tidtu a pagurekan, pagilayan kanu taw na lu sa kanu kapatay nin. Ina ka maitu manga pagali ku, manga Bangsamoro, medyo bapa na benal su uras tanu na bali sia tanu ba taman, mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa enggan tanu nin sa bagia mapia, endu langun tanu ba nia na baloy nu Allahu Ta'ala sa mapia i pagakhiran tanu. Uway, enggan tanu nin sa bagi, sa mambagi tanu i mapia a kapatay. Sa maya ba i manga tanda tanu nin sa nayabit tanu nia. Na sia tanu na pamalasan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu langun nu kapagasay tanu, kanu kapanggastu tanu kanu manga uras tanu, kanu nia a galebekan tanu. Endu ped, mauli sia na edsukuran tanu su Allahu Ta'ala, tidtu-tidtu madakel i limu nin sa lekitanu. Maitu bun, pedsukuran ku su manga pagali ku manga babay, nangaden atawa ka nakapatindeg sa kanu nia ba United a nia, pamalasan nu Allahu Ta'ala silan, nia ba na isa i nia a gunsi, inigunsi nian sa kanu mapia. Embalingan sa kanian su mapia, insya Allahu Ta'ala, endu maitu mambu sekitanu, makaaden bu kitanu pusintu na sia bu taman, papaumanay tanu sa kanu mania padian, shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.